htaˇ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 12 te leh 14 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ ehˉ 12 te leh 14. Oˇ htaˇ yawˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ law taˍ ve htaꞈ biˇ la piˇ leh, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon a ciˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ lehˬ naˍ bawˍ chi ve awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh, venˇ hk'aw ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ choꞈ kaˬ lo iˉ kaˆ ca hk'o la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ aˉ moˆ k'oˍ hk'aw ve iˉ kaˆ ngaˬ htaꞈ a ciˉ tawˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ Iˉcaˆ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o, dawˬ-oꞈ. Nawˬ ve kaˍ laˍ oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ iˉ kaˆ taw piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ tcuh sheˍ. Chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve mawˇ hk'eun mawˇ hk'aˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, naˆ suh teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ peˆ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi online shop mawˇ hawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve mawˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shaˍ ve yoˬ, g'a veuˬ ve. Oˇ hk'e te veuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ready le tcuhˉ tehꞈ a laˇ ve maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui veuˬ taˍ ve mawˇ yehˇ hk'eun chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ hk'e leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a tcuhˉ htaˇ leh yehˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mui ce tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo a sho-eˬ htaˇ teˇ co-e kawˍ taˍ ve laˇ venˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ ve ve awˬ ti ve ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, kawˍ taˍ ve laˇ venˇ chi teˇ hpaˍ paˆ k'ai ve. Hk'e k'o, laˇ venˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ meuꞈ hpeꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui lehˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve pa lehˬ, taˍ meuꞈ hpeꞈ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Taˍ meuꞈ hpeꞈ oˇ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui peuˬ aˉ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'o, taˍ meuꞈ hpeꞈ chi ve awˬ hk'aw te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ meuꞈ hpeꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpanˍ toˇ ve tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ leh taˍ meuꞈ hpeꞈ chi ve htaꞈ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ mo la-oˬ ve pa taw leh taˍ meuꞈ hpeꞈ chi maˇ yeˬ-oˬ. Hk'e k'o, aˬ moˍ ehˍ neˆ leh awˬ shiˉ awˬ kan, ngaˬ hui venˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˉ awˬ kan teh taˍ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ, chaw yaˇ awˬ ha htawnˍ kuiˬ guiˇ kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ fuiˍ teh leh taˍ uiˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu a laˇ ve pa taw leh, taˍ meuꞈ hpeꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi te toˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ jaˇ awˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui g'a te toˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, taˍ meuꞈ hpeꞈ chi ve htaꞈ te toˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh, chi hk'e le k'awꞈ gu taˍ ve k'oˆ ve chi Facebook hk'aw kaꞈ ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ teꞈ taˆ ve hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ g'a cuˇ tuˬ ve k'oˆ leh, te taˆ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ chi maˇ nyi ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ, maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, saiˍ kehˍ chi ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ le, taˍ meuꞈ hpeꞈ oˇ ve htaꞈ te toˇ chehˇ ve, yawˇ awˬ ha htawnˍ kuiˬ maˇ te sheˍ htaˇ k'o hk'a dehꞈ te toˇ g'a ve pa taw te toˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e te te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw te toˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ ve teˇ caˆ g'a te toˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi, shu teˇ geh taˆ saiˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ teh taˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw maˇ nyi ve kaꞈ cawˬ, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ ve htaꞈ pa taw leh teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ k'aw hpiˆ ve pa taw oˇ kaˬ lo ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ peuˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw nyi shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw a leh, ngaˬ hui yaꞈ k'aw hpiˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ g'a niˍ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 htaꞈ ngaˬ hui nyi leh awˬ hk'a leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la jaˇ ve pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yehˬ k'a ca piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yawˇ yehˬ k'a ca piˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'a leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ ma yawˇ maˇ heuˆ tcuh gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ yaꞈ puiˉ ve yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ heuˆ tcuh gaˇ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ yawˇ tcuh piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te tcuh peu leh, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ awˬ pon keunˍ daꞈ ve yaˇ miˇ g'a ve yoˬ law k'o, yaˇ miˇ chi htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ chi teˇ hkui chehˇ taˍ kuiˬ ti lo shiˍ hk'awꞈ e laˇ tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o hk'a leh, Iˉcaˆ htaꞈ yaˇ miˇ haˉ tawˇ pa haˉ te leh, Iˉcaˆ yaˇ miˇ ma oˇ ve chi awˬ hk'a leh, Iˉcaˆ geh maˇ laˬ. Iˉcaˆ yaˇ miˇ ma paˆ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e ve law k'o awˬ hk'a leh, maˇ k'ai tcuh. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'a leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Chi ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htawˇ kaꞈ, awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve le. Yawˇ awˬ pa yawˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve yawˇ awˬ pa gu laˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ chi teˇ maˬ yawˇ chi awˬ hk'a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ. Yawˇ awˬ pa yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ yonˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ pon yehˬ k'a ca tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ pa te piˇ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e, awˬ pa hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ kaꞈ yawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ pa te piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a nyi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve yaˇ paˍ yehˬ k'a ca tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui chehˇ a ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ maˇ g'a hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ htaꞈ ca veu laˇ tuˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ htaꞈ ca laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ te leh, chi ve Aˍbraˍhanˍ ve pfuhˍ tehˉ k'o hawˉ lo laꞈ sheh teh leh awˬ hk'e leh hkanˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh yaˇ miˇ oˇ ve ngaˬ geh maˇ laˬ ve k'o, ngaˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ laˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ oˇ ve nawˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o kaꞈ, nawˬ ka tiꞈ te taˍ ve chi ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hkuiˉ ma ca piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Kaˍlaˍoˆ 10 hkeh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve le k'oˆ k'o, Meˍsoˍpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca e laˇ tuˬ awˬ pon tcuh peu piˇ ve hk'e, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve hk'e na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hk'e te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍhkawˍ chehˇ taˍ ve venˇ le, Meˍsoˍpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ hpehꞈ la ve, mehˆ meuˇ naˆ la, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, venˇ oˇ ve ve awˬ baˬ lo yawˇ chaw hk'e leh naˍ bawˍ teˇ maˬ awˬ paˇ lo yawˇ chaw mui chehˇ taˍ ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ ve Kaˍlaˍoˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ zuhꞈ tcuh taˍ leh, yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve. Iˉ kaˆ hk'o ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi iˉ kaˆ hk'o la tuˬ awˬ pon laˬ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi hk'aˬ hk'e te k'oˆ leh bon lawˬ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ kuiˉ peuˬ htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu taw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ law taˍ ve htaꞈ biˇ la piˇ leh, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon a ciˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ lehˬ naˍ bawˍ chi ve awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh, venˇ hk'aw ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ ca hk'o la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ aˉ mvuhˇ k'oˍ hk'aw ve iˉ kaˆ ngaˬ htaꞈ a ciˉ taw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ Iˉcaˆ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o dawˬ-oꞈ. Nawˬ ve Kaˍlaˍoˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ iˉ kaˆ taw piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ tcuh sheˍ. Chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ bon lawˬ ve ceˇ. K'awꞈ dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve kanˉ yawˇ te ve, te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon haˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ maˇ tawˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ shehˍ hpaˇ heuˆ gaˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ ca-e laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve, yawˇ bon lawˬ ve maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, Reˍbeˍhkaˍ chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve ceˇ. Yawˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ Reˍbeˍhkaˍ chi ve geh lo yawˇ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ taw piˇ leh yawˇ geh yawˇ yuˬ ciˇ laˇ ve kaˍlaˍoˆ teˇ chi hkeh htaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ hk'o taw piˇ ve k'o, kaˍlaˍoˆ k'oˆ ve teˇ caꞈ chi awˬ hk'a leh shehˇ shiˍ de lo te toˇ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'a leh, yawˇ iˉ kaˆ teˇ pawˆ dawˬ a laˇ k'o, hk'aˬ nyiˇ gaˍlaˍ dawˇ ve le k'oˆ k'o, 25 gaˍlaˍ hk'e dawˇ ve ceˇ k'o, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ ve kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh k'o 25 gaˍlaˍ hk'e dawˇ ve. Hk'e k'o Reˍbeˍhkaˍ chi kaˍlaˍoˆ chi ve teˇ chi hkeh htaꞈ iˉ kaˆ hk'o taw piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te taˍ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ ceˬ paˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hk'a dehꞈ nyi a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ taˍ ve kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve le laˇ, maˇ ga laˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve yawˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ nyi taˍ ve ceˇ. Peuˬ leh yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Reˍbeˍhkaˍ htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma na nyi piˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ e awˬ pa awˬ lawn na nyi piˇ ve, a shu hpehꞈ ve na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Reˍbeˍhkaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'eun le awˬ pa awˬ e awˬ lawn aꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi paˍ Naˍhkawˍ ve awˬ hawehˬ le Beˍtuˍlaˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve. G'a shiˍ ve pa taw yawˇ anˇ jaˇ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve kanˉ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ oˇ hk'e g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Reˍbeˍhkaˍ htaꞈ, Reˍbeˍhkaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Reˍbeˍhkaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve, Ngaˬ yehˬ lo laˬ, ngaˬ geh lo caˇ tuˬ cawˬ ve, chi g'awˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve, g'a jehˇ kuiˬ awˬ pon g'a jehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ htawˇ kaꞈ Reˍbeˍhkaˍ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ kaˬ lo gaˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ teˇ hkui tcuhˉ teh leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ oˇ ve hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Reˍbeˍhkaˍ ve awˬ pa e htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ g'a laˬ ve awˬ lawn, yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh chaw g'a gaˬ la ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi yawˇ hk'a peu-eˬ hto maˍ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Reˍbeˍhkaˍ ve awˬ nyi paˍ Laˍbaˍ leh yawˇ ve awˬ e chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, kanˉ chi ve lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, hk'e k'o hk'e leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ le k'oˆ k'o, chaw kaˬ lo g'a gaˬ la ve awˬ lawn hk'e k'o, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yaˇ awˬ pon leh yehˬ shehˍ ma ca piˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ te la ve pa taw leh, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve htaꞈ yawˇ na piˇ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o hk'e leh, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ, yawˇ chi ve yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hkuiˉ ma ca piˇ g'a ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ te ve chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, awˬ ceˬ paˍ chi ngaˬ htaꞈ awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ hto laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ shawˉ pawˍ mvuhˇ hti la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh k'oꞈ e tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ a hkaw lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A hkaw lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ leh awˬ e chi awˬ hk'e leh maˇ k'oꞈ e tcuh gaˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ ve pa taw, teˇ chi nyi hk'a dehꞈ chehˇ taˉ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ ve. Oˇ hk'e lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ chi maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi awˬ hk'e leh k'oꞈ e gaˇ jaˇ-oˬ. Yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ te peuˬ gaˇ ve pa taw leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sha-eˬ le, awˬ e awˬ nyi paˍ chi ve htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ ve. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve Reˍbeˍhkaˍ htaꞈ yuˇ kuˬ leh na nyi ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh lo k'ai tuˬ yoˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Reˍbeˍhkaˍ chi kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. K'ai tuˬ yoˬ k'oˆ pa taw leh, awˬ e leh awˬ nyi paˍ chi htawˇ kaꞈ k'ai tcuh ve. Oˇ kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ chi yawˇ kaˬ lo gaˬ leh, yawˇ te la ve kanˉ, awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yuˬ e laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ Reˍbehˇkaˍ ve awˬ e awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve. Peuˬ leh yawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh peuˬ leh Reˍbehˇkaˍ leh, Reˍbehˇkaˍ htaꞈ shiˍ leh awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ taˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te k'oꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma Iˉcaˆ lehˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ taˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve naˍ bawˬ tehꞈ k'oˆ ve hehˆ puiˉ hk'aw lo le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve naˍ bawˬ k'oˆ ve hehˆ puiˉ hk'aw lo yawˇ chi oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve. Hk'e k'o, Iˉcaˆ chi awˬ yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Reˍbehˇkaˍ chi awˬ kaˬ laꞈ oˇ ciˇ leh le awˬ moˍ lonˉ te leh yawˇ k'awꞈ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ te toˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, yawˇ g'a heuˆ tuˬ ve chaw haˉ paˍ tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh awˬ ceˬ paˍ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ chi k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw Reˍbehˇkaˍ chi yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ uˉ nyiˉ yuˬ beh taˍ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ lehˬ yawˇ hk'a te taˍ ve kanˉ awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ Iˉcaˆ htaꞈ hto piˇ leh, oˇ kaˬ lo Iˉcaˆ lehˬ Reˍbehˇkaˍ htaꞈ heuˆ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn chi ve aꞈ nyi leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yaꞈ k'aw shiˍ baˬ sheh maˍ piˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ shehˆ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ lehˬ, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve jawˇmawˇ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hkuiˉ ma ca piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ shehˍ hpaˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ va. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ chi nawˬ k'ai gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te oˇ hk'e te piˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, k'oˆ piˇ a ve maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ dawˇ shiˍ la g'a ve, G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ ve, iˉ kaˆ ca hk'o la ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh yawˇ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yawˇ lawˬ ve hk'e te laˇ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taw laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, G'uiˬsha piˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ hkuiˉ ma htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ca piˇ g'a taˍ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 5 leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lawˬ taˍ ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te g'a uˉ peunˍ tuˬ ve leh naˍ, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha geh yawˇ lawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve, peuˬ leh yawˇ awˬ pon hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26, ka naˉ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ taˍ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon lawˬ ve le. Kawˆ chi ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ, yawˇ kaꞈ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve le, yawˇ g'a suh tuˬ ve shu yawˇ htaꞈ ca hpeh la tuˬ ve yawˇ shiˍ-a ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ chi ve ponˬ g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ ve. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh taˉ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 17, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ awˬ to yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ ve zuhꞈ maˆ g'a mawˬ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ piˇ g'a tuˬ, hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te maˇ puiˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi g'aꞈ ca puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ, ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw shehˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ le, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ teˇ hpaˍ gu taˍ ve awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ lehˬ, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ taˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve, yawˇ te taˍ ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha te piˇ taˍ ve kanˉ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu piˇ taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ bon lawˬ ve maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, oˇ kaˬ lo Reˍbeˍhkaˍ gaˬ la ve k'oˆ ve chi anˇ tuˬ uiˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui loˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ cuˇ ve, yawˇ htaꞈ ca ve, yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ le le, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 65 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ hui ngaˬ geh bon lawˬ ve maˇ peuˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ suh k'ai taˍ peuˬ ve pa taw, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ geh teˇ geh a shaꞈ g'a hu ve yoˬ. Haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve, hpu shi mawˇ ceˬ peuˬ jaˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hpu teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, teˇ naꞈ k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ piˇ ve, loˍ ve hpu teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ teˇ naꞈ k'oˆ laˇ tuˬ awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a taˍ ve, yawˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve tuˉ k'o, awˬ e chi ve geh lo awˬ pa hpu teh taˉ piˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ ga laˇ g'a ve tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e teˇ g'aˇ awˬ pa suh awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ geh lo awˬ hpawˇ teh aˉ ve hpu k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ maw la leh awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ bawehˆ g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ e htaꞈ na nyi piˇ ve, yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ g'a tuˬ awˬ pon hpu chi hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve leh naˉ k'oˆ ve, na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ piˇ le. Nawˬ pa cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, hpu hk'a sha sha g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ pa maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui hpu teˇ hpaˍ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ naꞈ k'oˆ laˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ te piˇ taˍ ve lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ htaˇ, awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 24 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ g'a piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui ca chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ka tiꞈ te piˇ ve, shu ceˬ te chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui g'a chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh nyi ve ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ k'ai taˍ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ka tiꞈ te piˇ taˍ le. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ maˇ la tuˬ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ la tuˬ hehˉ le. Chaw yaˇ ve dawˇ nyi hk'aˇ nyi k'o hk'e leh, a shaꞈ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve awˬ le, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ cawˬ g'a tuˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e, yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ piˇ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ teˇ ve Iˉcaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh tuˉ tanˇ piˇ tuˬ yawˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, peuˬ leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teh taˇ leh ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai-oˆ k'oˆ piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve, te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ le. Na yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve leh naˍ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve leh naˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve leh naˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ceˇ. Na yuˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui htaꞈ htawˇ shu venˇbaˆ maˇ taˍ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te-oˬ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'a te ve leh naˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve naˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ chaꞈ nyi nyi te leh, venˇbaˆ taˍ hkawˇ chi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ yaw puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ha k'aˉ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve law. Ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh leh shu htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ piˇ-oˆ ceˇ. Shu htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Piˇ ve maˇ cawˬ, heuˆ gaˇ ve ceh tiˉ g'a gaˇ ve ceh tiˉ te k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui pehˬ piˇ taˇ piˇ ve ga piˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ shu k'awꞈ te laˇ ve, k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 24 htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh le, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hui awˬ pon yawˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o lehˬ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpu puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ piˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ na chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, loˍ ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ tawˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, shu chiˇ baˬ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ puiˉ ve, laiˉ ceuˬ ve haˍ kuiˬ le htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ponˬ tawˆ-e tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a tuˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ chehˇ taˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ awˬ pon leuˇ k'ai chehˇ leh naˍ le, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a veuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, G'uiˬsha hkui paˇ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpawˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.